Dau digidigi dua tiko ya, sega ni waqa. Ia. Sa lako ki na nomu veivale ena mataka edaidai. Na cava na vakarokoroko kei na rokovi kemuni. Me vaka na kau ni nomuni bula kei na nomuni sa tiko vata kei keimami. Kei na nomuni bula, ni keimami qaravi kemuni na Kalou. Sa ka vakadina sara. Ni rokovi na dokai duadua kina. Ni rogoca na masu malumalumu oqo sa cavuti ena yaca dina i Jisu na neimami sauvavuta, neimami iVakabula. Emeni. Na vosa ni Vola Tabu na kena wase 4, tikina sara e 23. Kaya na vosa ni Kalou, vakataoka vinaka sara na yalomu. Ni sa tara mai kina na ivurevure ni bula. Ena yaca sara ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa da cavuta na veikidavaki ena mataka edaidai. Sa da veikidavaki tiko na turaga na italatala qase ena loma ni wasewase e Vatuwaqa Nabua. Sa kidavaki tiko na turaga na Turaga Levu ni Tabacakacaka. Kidavaki tiko na qase. Sa kidavaki tiko na turaga, dau kidavaki na qase lotu, kidavaki sara tiko na vavakoso lotu. Ni bula vinaka na matasere. Ra vakavinavinaka na turaga na talatala qase ni ra me ra yaco mai na mataka edaidai me ra mai qarava na noda lotu. Ni kila ni sa mai cegu balavu tu na noda qaravi Kalou ena loma ni valenilotu. Ni sa tekivu me sa dolavi, me sa vakavinavinaka. Vakavinavinaka na talatala qase ni rawa ni dau lako mai vakalevu ena mataka edaidai. Eda mai vakacaucautaka na noda Kalou. Ni kidavaki sara tiko vakalekaleka. Sa ni guilecava kina o kemuni na ivavakoso lotu ena loma ni lotu oqo. Ni sega ni yaco rawa tiko na mataka edaidai. Ena vuku ni veika e veilawa eso e viri kotori tu me baleta na noda sokalou. Ni vakarorogo tiko mai na nomuni veitikotiko. Sa cavuti sara tiko na nodra veikidavaki na turaga na talatala qase. Nuitaki ni na tarai kemuni tiko yani. Io, livaliva ni veiqaravi na kena tukunikataki na loma ni Kalou, na loma ni tikotiko ni lotu. E Vatuwaqa ni sega ni guilecava kina eso ni sa tiko yani na veivanua tani, na vanua ni veiqaravi duidui o ni tu kina. Ni sa nuitaka vata na nona loloma na Kalou ni na vukei keda, na tauletaki keda ena mataka edaidai. Rawa ni da lako curuma tale yani na gauna bolebole sa tu matada. Da boletaka tiko na nona kaukauwa na Kalou. Kaya tiko na vosa ena mataka edaidai, me da vakatawa vakavinaka na lomada, na yaloda. Ni saka tiko na imatai ni vunau, a tarogi kina o Jisu, kaya o Jisu vei iratou na itokani Setoki. Na Kalou o Jiova, na Kalou e duabau. Lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, ena nomu kaukauwa taucoko, ena nomu vakanananu, na nomu vakasama kece. Vakataudeitaki kina na bula ni veikilai vata kei na Kalou. Da na qai rawa ni tamata vinaka tale tiko yani. Noda tutaka na noda Kalou, era raici keda na ivavakoso, era raici keda na tamata, era vakarautaka na Kalou. Sa tiko mai lomalagi. Ni kidavaki sa tiko na ivavakoso, ni kidavaki tiko na sega ni tiko rawa ena mataka edaidai, tarai kemuni tiko na livaliva ni veiqaravi. Sa vakasama na kena levu. Kerea meu cavuta ga na veika, veitaravi ni veika ena qaravi ena mataka edaidai, ena oti na imatai ni sere. Sa na dua na masu, ena gata na sere ni tacake, sa na wili sara na noda lesoni. Oti ya sa na soli tiko na gauna vua na noda tuirara. Oti ya, na veiqaravi na veiqaravi ni Turaga. Na gata ni sere ni vakavinavinaka. Na soli sara tiko na gauna vua na noda qase. Na kena vunautaki na vosa ni Kalou. Na gata sara tale dua na sere. Na tini na lotu, na masu, tini na masu ni vakamunautaki. Sa lesu oti sara tiko. Na sere, na ikarua ni sere, matai ni sere, matai ni daidai, sere na ikarua. Me vei kemuni ko vuravura kece ga, me liga na sere ni Jiova me da mai caka. Vei na matasere ni. noqu sere lalai. Na vakavinavinaka. Matai, na valu na tikina e 29. Kere me noqu sere na matai, nomuni na kena ikarua. Mai tiko ya me noqu sa da wilika me 39 na tikina. Na valu na kere tiko na nona loloma na Kalou. Keda me sa vakatekivu sara yani. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Keimami sa vakatusa ni sa i kemuni ga na Turaga. Era sa vakatokatokai kemuni na agilosi kece ga, lomalagi, na kena turaga kece ga era tiko mai kina. E dodonu, e dodonu, e dodonu na Turaga na Kalou ni lewe vuqa. Ko ira kece ga na apositolo lagilagi era sa vakavinavinaka vei kemuni. Ko ira kece ga na kemuni vakadinadina yaloqaqa era solia na nodra bula ena vukumuni, era sa vakavinavinaka vei kemuni. Ko i kemuni na Tamai keimami, sa sega ni yalani na nomuni lagilagi na Turaga. I koya tale ga na Yalo Tabu na dauniveivakacegui. Sa i kemuni na Luve ni Kalou, ka sa tawa yalani na nomuni gauna. Ena nomuni vosota na mate, kei na nomuni vakamalumalumutaka na kena kaukauwa, ni sa dolava kina na matanitu vakalomalagi vei ira kece ga sa vakabauta. Keimami sa vakadinata ni ko ni na lako mai mo ni lewai keimami. Mo ni qisi keimami me keimami sa wili vata kei ira na nomuni tamata yalosavasava ena iserau tawamudu. Mo ni liutaki ira ka vakacereceretaka me yacova na veiveigauna kece ga sa vo tu yani. Ka dau vakarogorogotaka na yacamuni ka sega ni mudu. Ni yalololoma mai na Turaga, ni yalololoma mai vei keimami. Au sa vakararavi vei kemuni na Turaga, meu kua sara ni vakamaduataki. Sa kerei meda sa cuva ena masu. Ni sa na neimami Kalou bula, na Tamai keimami mai lomalagi. Keimami sa vakavinavinaka. Ni yadra na mataka edaidai, sa ramaki keimami mai na nomuni rarama. Sa vukei keimami na Kalou ena vuku ni itavi tu me qaravi ena siga nikua. Keimami sa cavuta saka tiko na vakavinavinaka. Vakavinavinaka ena vuku ni nomuni loloma tawa vakaiyalayala ni lomani keimami tiko kina. Ni mai vuli keimami ena nomuni dra savasava me bokoci kina na neimami ivalavala ca. Na vakacuruma na vanua o Viti, vuravura tale ga, e dua na gauna keimami na vakatoka eso me gauna bolebole. Yaco mai na mate na COVID-19, keimami rogoca, keimami sarava tu ga ni sa tiko mai vanua tani. E dua na gauna keimami sa vakila kina ni sa tatara mai ki na vanua lomani oqo ko Viti. Levu na dredre keimami lako curuma. Levu era sotava na veika dredre na Kalou, me vaka na kena sa biu na cakacaka. So era sotava na veika dredre ena loma ni veitikotiko era tiko kina, era biliraki beka. So sa kauta yani sara na nodra bula. Ia keimami sa sega ni yalolailai na Kalou. Keimami sa gadreva me keimami vakararavi tu ga vei kemuni. Se cava na ituvatuva ni tuvalaka, me vaka e vakadeitaka vei keimami na nomuni vosa. Ni na tukuni mada na vosa ni Kalou me tara na vuravura taucoko. Ena qai yaco e muri na veika ko ni sa yalataka oti tu na Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka tu ga na nomuni loloma. Nona vakaukauwataki tiko kina na veisiko kece sara, na yadra mai kina. Ni sa cavuti tiko kina na vakavinavinaka ena mataka edaidai. Ni sa kerea na Kalou mo ni yalololoma, ni tiko vata kei keimami, ni vukei keimami. Keimami sa vaka na tamata e sa tara na nona vale ena dela ni vatu, na veigauna dredre ena yaco mai. Basika na lutu, na veika dredre e yacova na tamata ena nona vuravura oqo na Kalou, keimami na tudei. Baleta ni yavutaki vakavinaka na neimami bula. Ni rogoci keimami ena mataka edaidai na Kalou, ni vosota na neimami cakacala. Vukei keimami me sa ka vakayalo, ka vakaidina sara na neimami qaravi kemuni, me kovi dokai duadua kina. Ni bokoca na neimami ivalavala ca, keimami sa cuva masu ena yacamuni ga Jisu na neimami isoro, na neimami iVakabula. Emeni. Mai keimami mai lomalagi, vakavakarautaki na yacamuni. Yaco mai na nomuni matanitu. Caka na yacamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana me rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra veiyasai valavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lailai, ka sega ni mudu. Emeni. Sa voleka saka na ikarua ni nomu sere, sere 117, ka sa tolu sere me qai laga, ni dabe saka tiko mai ra. Me yacova na ika-19 ni tikina. Ikarua ni noda lesoni, na imatai ni Korinica na kena wase 10, mai na imatai ki na ika 13. Au na wilika vei keda na imatai ni noda lesoni, na karua ni lesoni, kerea meda na vakayagataki tale kece kina vakaivavakoso. Matai ni noda lesoni, na iVakatekivu na kena wase 22, mai na imatai ni tikina me yacova na tikina e 19. Ke sa laurai, sa nuitaki tale meu vakarogotaka vei keda. Sa oti na ka oqori, sa qai vakatovolei Eparama na Kalou, a sa kaya vua, I Eparama. A sa kaya ko koya, Koi au, noqu Turaga. A sa kaya ko koya, Mo kauta mada na luvemu, na luvemu e dua bau ga, ko Aisake ko sa lomana, ka lako ki na vanua mai Moraia, ka vakacabori koya kina me soro kama ena dua na ulunivanua kau na vakatakila vei iko. A sa sou ena mataka ko Eparama, ka vauca na ivodovodo, ka vauca na ivodovodo ki na nona asa, ka kauta vata kaya e rua na nona cauravou, kei Aisake na luvena, ka taya na buka ni soro kama, ka ia ka lako vata, ka lako vaka ki na yasana sa vosa kina vua na Kalou. Ia ena kena ikatolu ni siga sa ta cake ko Eparama, ka raica na yasana ni sa vakayawa tu. A sa kaya ko Eparama vei rau na nona cauravou, Dou tiko tiko ga e ke ki na asa, ia keirau na lako kei na gone ki na yasana koya mo soro, ka lako tale mai vei kemudrau. A sa kauta na buka ni soro kama ko Eparama, ka tauca vei Aisake na luvena. A sa kauta e ligana na buka sa waqa kei na isele, a rau sa lako vata ruarua. A sa vosa ko vei Eparama na tamana ko Aisake, a sa kaya, I Ratu. A sa kaya, Sa vakaevei na luvemu? A sa kaya ko Aisake, Sa tu na buka kei na buka sa waqa, ia sa evei mada na lami ni soro kama? A sa kaya ko Eparama, Na luvemu, ena vakarautaka na Kalou e dua na nona lami me isoro kama. A rau sa lako vata ruarua tiko. A rau sa yaco ki na tikina sa vosa kina vua na Kalou. A sa cakava mai kina na icabocabo ni soro ko Eparama. A sa tuva na buka. A sa vesuki Aisake na luvena, ka vakotora ki na icabocabo ni soro ena dela ni buka. A sa dodoka na ligana ko Eparama ka taura na isele me vakamatea na luvena. A sa kaci vua mai lomalagi na agilosi i Jiova. A sa kaya, I Eparama, i Eparama. A sa kaya, Koi au ga, noqu Turaga. A sa kaya ko koya, Mo kakua ni dodoka na ligamu vua na gone, ia mo kakua ni kitaka vua e dua na ka. Niu sa qai kila ko sa rerevaka na Kalou, ni ko sa sega ni bureitaka vei au na luvemu, na luvemu e dua bau ga. A sa ta cake ko Eparama ka rai voli, ka raica, sa tiko mai dakuna e dua na sipi tagane sa tacori ena kau na kena iliu. A sa laki taura mai na sipi tagane ko Eparama ka vakacabora me soro kama me isosomi kei luvena. A sa vakatoka na yaca ni tikina koya ko Eparama ko Jiova Jaire, me vaka sa kainaki ka yacova na siga oqo, mai na ulunivanua ena vakarautaka ko Jiova. A sa kaci vakarua vei Eparama mai lomalagi ko koya na agilosi i Jiova, ka kaya, Sa vaka ko Jiova, au sa bubului ki na yacaqu, ni ko sa cakava na ka oqo, ka sa sega ni bureitaka na luvemu, na luvemu e dua bau ga. Au na vakalougatataki iko vakalevu, ka vakavukataka vakalevu na nomu kawa, me ra vaka na kalokalo ni lomalagi kei na nuku ni matasava. Ia ena taukena na matamata ni koro ni nodra meca ko ira na nomu. Ena kalougata tale ga na veimatanitu kece ga e vuravura ena nomu kawa. Ni ko a vakarorogo ki na domoqu. A sa lesu tale vei rau na nona cauravou ko Eparama, a ratou sa cavutu ka lako vata ki Piriseva. a sa tiko mai Peri-sepa ko Eparama. Rogo rawa vei keda na imatai ni noda lesoni. Na ikarua ni noda lesoni, Korinica na kena wase, imatai ni Korinica na kena wase 10, na imatai ki na 13. Imatai ni Korinica wase 10, imatai ki na 13. Ke sa laurai, kerea meda sa vakaitavi vata kece kina. Rua, tolu. Ia au sa sega ni vinakata me kemudou na veiwekani mo dou cakava na veika tu e ruku oqo ko ira kece ga na noqu qase. A ra sa lako kece ga ena loma ni waitui. A ra sa papitaisotaki kece ga ko Mosese ena kemu. A ra sa kania vata kece ga na kakana vakayalo. A ra sa gunu vata kece ga na wai ni gauna vakayalo. Ni ra sa gunu wai, sa muri ira, ia na watu koya ko Karisito. Ia sa levu vei ira sa sega ni vinakata na Kalou, ni sa biubiu ena loma ni veikau. Ia na veika oqo sa vakatakarua vei keda, me kakua kina ni dua me Veika ca, me vaka na noda dredre. Dou kakua tale ga ni qarava na macawa, me vakataki ira eso, me vaka sa laurai, a sa tu sobu na tamata e ka na kunu, a sa qai tucake tale na qito. Meda kakua tale ga ni dau rere, me vaka sa kitaka eso, a sa bale kina e siga na Meda kakua tale ga ni dau me vaka sa vakabaya eso, a sa kacivi na mate. Dou kakua tale ga ni dau cici, me vaka sa cici eso, a sa vakasai ena veivakabauta. Ia na ka kece oqo sa yaco vei ira, Sa sega ni dua sa yaco vei kemudou, o koya ga sa vakatarai na tamata. Ia sa yaco kina na Kalou, o koya sa sega ni raici kemudou me dou vaka na nomudou bukawaqa, ka vaka tale ga kei na veivakasala. Dou rogo, dou sa rawa. Ni rawa vei keda na noda lesoni, kei na Kalou me qai na noda kalougata. Rara na noda vosa. Na noda vosa sa vosa. Na turaga. Sa kusomu saka na ilesilesi ni Bose o Viti. Turaga na italatala qase ena loma ni wasawasa vakaturaga o Nabua. Vakaturaga, sa na turaga na Tui. Sa toso tale ga na turaga na loma saka ni wasawasa. Vakaturaga na turaga na Tui Savu, turaga na Tui Muara. Ka tokai via mai tu cake ena mataka nikua na turaga levu e Vatuwaqa, na tabacakacaka Vatuwaqa. Sa tale ga na kena ivakatawa. Na tui lotu e Vatuwaqa, turaga, ira na qase ni lotu. Turaga, marama. Ira na gone yalewa e vavakoso lotu ena Sa ni nomudrau tiko e lotu. Sa tiko dua na vosa ni veikidavaki ena mataka nikua. Ni sa vakavinavinakataka na Kalou ena mataka edaidai. Ni raica ni drau sa yaco mai na nona italai na Kalou bula. Sa sega rawa na kena irairai ni Kalou eda vakabauta ena mataka edaidai. Drau sa yaco mai ena mataka nikua. Raica ni drau bulabula vinaka. Sa vakabauta ni sa rogoca ni mai veimasu na Kalou, na masulaka tiko. Nomudrau yaco mai na mataka edaidai. Na nona italai na Kalou. Ko ni sa vakavinavinaka kina. Drau sa yaco bula mai. E matata tu ga vei kemudrau na itikotiko ni lotu e Vatuwaqa, e sega ni dua na ka e buawa vei kemudrau. E nomudrau itikotiko ni lotu. Ena mataka nikua keimami sa lako sara ga mai ena yalo i keimami taucoko. Keimami bula, yalo i keimami, na yalo i keimami. Keimami tiko na sokalou ena mataka edaidai. Keimami mai rogoca na nona vosa. Keimami mai vakaivotavota ena sakaramede e vakarautaki ena mataka edaidai. Keimami sa vakabauta ni na vu ni bula kei yalo i keimami. Sa bau mece e tu i Vatuwaqa. Dua ga ka era nanuma i vavakoso lotu. Ena vuku ni nomuni dau veivakasalataki ga na qase ni lotu. Keimami tatakube tiko kina na gauna dredre da lako curuma tiko oqo. Se koya sara ga na vosa ni Kalou. Yalovinaka sara na italai ni Kalou bula. Talaraka vakadua. O na vosa na Kalou bula ena mataka nikua. E keimami na bula kina. Era na bula kina na luvei Vatuwaqa ena siga ni mataka. Ena tadola kina na veika taucoko ga. Baleta na vosa ni Kalou sa dau veivakararamataki. Na vinava yani na noda sala ena ilakolako dredre da lako kina. Ka da sa vakabauta ni vosa duadua ga ni Kalou keimami na bula kina. Sa na talai ni Kalou kevaka e sega ni dua ka e tu ena mataka edaidai. Na qarava saka, qaravi kedrau saka kina ivavakoso lotu. Sa neimami masu saka tiko ga. Kalou ga saka tiko na loma ni wasewase ko Vatuwaqa na Bua. Kalou ga saka tiko na vuvale, Kalou ga saka tiko na itavi, vuvale vakaitalatala, vuvale vakatuirara levu, ni sa neimami masu. Me na sobuta tiko ga na nona kaukauwa vuni na Kalou. Levu na gauna vinaka. Basika na loma ni wasewase. Lasa tale ga kina na loma ni talatala wasewase. Tiko saka na ilesilesi ni mosi ko Viti. Sa mo turaga, turaga levu. Mai tu cake saka tiko na mataka edaidai. Mai dua saka tiko ga na vosa ni veikidavaki. Lekaleka sara na mataka nikua sa lasa vua kina. Sa gusuna sara tale tiko ga na turaga na ivakatawa. Kidavaki keda na ivavakoso lotu ena mataka nikua. Sa vakavinavinakataki vakalevu na noda sa bula vata ena mataka edaidai. Vakarogoca na loma ni koro oqo e sega ni dua e kauta yani na nona bula ena loma ni macawa. Ka da bula tu ena nona loloma levu na Kalou. Da cabeta rawa na nona vale ena mataka edaidai, sa da vakavinavinaka kina. Ga ni laveti tiko na yaloda ena mataka edaidai, da curuma na vale ni Kalou. Me da mai rogoca na nona vosa. Me da mai vakaivotavota ni sakaramede vakayalo sa vakarautaka ena mataka edaidai. Sa vakabauta vata ni da suka ena mataka nikua. Da suka tiko na nona kaukauwa kei na nona vakacegu na Kalou. Tiko saka kina na ivavakoso lotu ena loma saka ni nodatou valenilotu. Ena vukuna saka na turaga na ivakatawa mai veikidavaki saka na vale ena mataka nikua sa vakasuka yani kina. sega. Bera ga ni kacivaki na cakacaka vakalotu ena loma ni macawa oqo, sa gusudra na qase ni vata mo cavuta na vakavinavinaka vei keda kece na ivavakoso ena vuku ni itavi vakalotu eda qarava mai ena loma ni dua na macawa ni qaravi tavi. Keda qaravi tiko na itavi ni nodatou itikotiko lotu. Sa cavuta na vakavinavinaka ni na sasamaki, matanitu vanua, qaravi tiko na talivunau, na veisoqosoqo. Sa cavuta na vakavinavinaka. Da mai lako sivia e dua na macawa kei na qaravi tiko na itavi ni lotu. Sa cavuta kina na vakavinavinaka, sega na ka e tu vei na lotu. Mo sa doti na talokota tiko na vuvale kei na qaravi itavi ka sa koto na vakanuinui ni lotu. Ni da na tomana saka tiko ni da na duavata, da liga vata na qaravi saka tiko ni itavi itikotiko lotu ena vo ni vula sa tu e matada me da vakacavara kina na yabaki oqo. Na cakacaka vakalotu ena macawa mai oqo ena vakayacori tiko na veisoqosoqo ena macawa mai oqo. Oya na turaga kei na mataveitokani, vakavo ga na wilivola Siga Tabu, ka na cegu tale tiko ga na isoqosoqo ni marama baleta da na qarava kina na noda lotu vola vou ena yakavi ni Siga Tabu mai oqo. Kerea meda na qai veitukutuku kece na veisoqosoqo era vakaitavi tiko ga na mataveitokani kei na turaga, rau na cegu tiko na wilivola Siga Tabu, ka kei na isoqosoqo ni marama, baleta ni qaravi kina na noda lotu vola vou ena yakavi ni Siga Tabu. Sa i koya oqo na vuna ni na vakaitavi kina na veisoqosoqo. Bogi ni Moniti ena 7 na mataveitokani ena soqoni ena nodatou valenilotu. Bogi ni Moniti tale ga na 7 na soqosoqo ni turaga ena nodatou valenisoro. Kemuni na noda matasere, nomuni vuli sere ena Siga Tusiti, ena bogi ni Tusiti kei na Vakarauwai ena 7:30 na kaloko. Bogi ni Vukelulu eda na qarava kina noda matasiga vakamatanitu vanua. Eda vakarautaka kina noda Siga Tabu ni Vula Vou. Tu na matanitu vata na Kubuna, tu na matasiga ena nodatou, ena valenivolavola. Matanitu vakaitauvata, tu na matasiga ena nodatou valenilotu. Matanitu o Burebasaga, tu na vakayagataka na valenisoro. Lotu masumasu ena mataka ni Vakarauwai, vakaitavi kina na radini qase, Susu Sara Lomaivuna. Mataka ni Siga Tabu, na qarava kina lotu masumasu o Soveakoto. Noda lotu vunau ena veimama ni 10 ena macawa mai oqo, ena vakaitavi kina o Jone Waigaga kei Luisa Cakau. Noda lotu ena yakavi ena macawa mai oqo ena 5, ena qaravi kina na noda lotu vula vou. Tou na veiliutaki na matanitu o Burebasaga, tou na veiqaravi kina na matanitu qaqa na Tovata. Na rai mate, sa kerei mo dou na qarava na matasiga wasewase na Golo. Sasamaki ena nodatou loma ni valenilotu na matasiga wasewase naba 5. Sa kerei na mataveitokani kei na samaki tiko na noda loma ni bai ni lotu, ka sa kina na noda vale ni vakacegu. Na talivunau, sa nodatou na matanitu vakaturaga, vakaturaga o Kubuna. Na ikuri ga ni tukutuku sa veivakananumi tiko ga yani. Sa da kerei tiko na ivavakoso, na iliuliu ni vuvale, na tama, na tina, ke da tomana tiko ga na noda lotu, lotu vakavuvale ena veiyakavi. Ni noda qaqa ni masu era masulaki tiko na vakarau tekivu tale tiko na vuli ena siga ni mataka vei ira na fomu 6 kei na 7. Rawa tale ni ra nanumi na qaqa ni masu vei ira na cauravou kei na goneyalewa era vaqara cakacaka tiko. Sa veivakananumi tale ga yani vei keda na ivavakoso me baleta na noda soli lavaki mai na tabacakacaka ka se vo tiko me da solia vakaoti. Gauna oqo sa vo vei kedatou e Vatuwaqa e 934 na dola. Vudra na qasenivakatau sa kerekere vata na nikua vei keda se vo tiko na noda soli, vei keda sa soli oti. E sa noda yabaki qo, e noda gauna, e noda tikitiki ni lotu. E sega tale ni mai dua ena tubera cake na kena cakacakataki na nodatou itikotiko lotu. Au sa vakamamasu ena mataka nikua vei keda na ivavakoso, na kena vosa au cavuta oti yani ya. Ni da na veitalanoataka, ena qai dua tale na kena itukutuku ena muri, me na qai dua na kena gauna me tau kina na noda soli. Era sa veisureti tale tiko ga na luveda lewe ni mataveitokani. Dua tiko nodratou soli ena siga Lotulevu, na ikava ni siga. Ena veimama ni 3 ena yakavi. Kena sa tiki ga nodra cau ki na tabacakacaka kei na kena vakatawani ga nodra tobu vakailavo. Sa kerei keda na vavakoso meda veitokoni ena kerekere oqo. Sa vakananumi tale tiko ga na mataka nikua na vavakoso meda vakamuria vakavinaka na lawa ni matanitu ka sa vakatauci mai na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, me vaka sa ratou dabe tiko e tuba na itokani eratou qarava saka tiko na kena volai na yaca, na veika kece me baleta na lawa e lako mai na matanitu. Sa kerei keda na ivavakoso, ke rawa ni da yalovinaka meda vakamuria mai na kena volai na yaca ena veimataka ni Siga Tabu se veigauna ni lotu eda curuma mai na vanua ni sokalou. Sa tiko saka na turaga ni talatala, sa tiko na turaga levu ni wasewase, sa tiko na turaga levu ni tabacakacaka, sa tiko na vavakoso. Au kacivaka na cakacaka vakalotu ena macawa mai oqo sa basika yani kina. Au sa mai qaravi kina na noda soli vakamatasinga. Na sa tiko mai na noda soli vakamatasinga, na matasinga wasewase naba dua. Matasinga wasewase naba dua, vinaka vakalevu na soli, vinaka na sere. Dou voleka ni soli na matasinga wasewase naba rua. Vinaka vakalevu na soli, vinaka na sere. Matasinga wasewase naba tolu. Matasinga wasewase naba tolu. Dou voleka ni soli na matasinga wasewase naba va. Matasinga wasewase naba va. Dou voleka ni soli na matasinga wasewase naba lima. Matasinga wasewase naba lima. Kerea me da sa gole ina masu. Vanua e loloma, ni sa qoroya na nomuni lagilagi. Ni vakataucokotaki kina neimami bula. Ka tiko ena matamuni na ilalakai, na soli ka ni vavakoso. Sa okati me fiki ni nona sokalou, na soli ka vei kemuni mo qarava kina na cakacaka ni lomamuni. Keimami sa kerea na Kalou mo ni yalololoma, ni vosa vakalougatataka, ni vakalougatataki ira. Vakalougatataki ira na Kalou ni vakabauti kemuni. Tu na veika e qaravi ena loma ni veimatavuvale. Sa digitaka me ra cabetaka na Kalou na nodra isolisoli. Sa vakavinavinaka vei kemuni. Eda gole tale ga na veika sa kacivaki oti, baleta na cakacaka ni lotu. Na loma ni lotu oqo. Ni yalololoma na Kalou ni vukea na nodra bula na lotu ni na talai. Ni qarava vinaka na itavi. Ni kovi ni kai ni lotu kina na Kalou. Na nomuni loloma sa vure, sa bobale, sa takavi keimami. Sa ka levu kina na nomuni loloma. Ni rogoca na masu ni sa cavuti ena yacamuni ga Jisu na neimami isoro kei vakabula. Emeni. Au itavi dokai saka na mataka meu dolea na vosa ni veikidavaki sa tau saka tiko. Era kidavaki tiko kina na turaga ni Talatala Qase ni loma ni noda wasewase e Waitadava Nabua. Lala saka tiko na itukutuku ni talatala ena loma ni tabana sa qarava vata. Keitou na vakavinavinaka, vakavinavinaka ni veigauna era basika kina na loma ni itutu ni lotu e Vatuwaqa, na loma ni tabana Vatuwaqa, era raica na taucoko ni veiqaravi. Keitou na vakavinavinaka. Na ka era dau marautaka na qase ni lotu, na raica na noda tu vata tu na ivavakoso lotu. Tou sa tiko na vosa ni kidavaki na mataka edaidai, na ulutaga e vei na Kalou, na nona bula. Sa vakavinavinaka. Ka vinaka tale tu ga ni na kemuni sa tiko na nona loloma, na nona Kalou, na Kalou, na ulutaga duidui. Ka tiko kena tu kina, ni lakolako ni sa vakavinavinaka ni qo. E dua na yabaki. Qori sa tiko na leka na vosa ni kidavaki. neimami vakalomalagi. Keimami sa toro mai ki na nomuni kanakana savasava oqo ena yalo malumalumu kei na yalo sa vakararavi vakatabakidua ki na nomuni loloma. Sa reki ka vakavinavinaka kina na yalo i keimami ni sa bokoci oti na neimami ivalavala ca. Ena vuku i koya sa vakatakarakaravataki tu oqo na yagona kei na nona dra, ia keimami sa kerei kemuni kina. Na Tamai keimami dau yalololoma, mo ni qai vakayagataka mada vei keimami na sakaramede oqo. Me keimami sa veitorovi vakayalo kina kei Jisu Karisito na Luvemuni. Me keimami kilai koya ka veitokani kaya, ka dau vakadinadinataki koya vei ira na tani. Me ra raica tale ga ni sa i koya ga na sala kei na dina kei na bula. Ka me ra qai rawata ena vukuna na vakabokoci ni valavala ca kei na bula tawamudu. Oqo saka na neimami masu sa cabori ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Me vakani na yalo i keimami ena madrai ni bula na Kalou. Ni keimami sa kania tiko na madrai ni sakaramede oqo. Emeni. Dou taura ka kania. Oqori na vosa i Jisu, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Dou kitaka na ka oqo mo dou vakananumi au kina. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena vuku ni nomuni isolisoli kece ga. Kau uasivi ena vuku i koya na Luvemuni lomani, ko ni sa tala mai me nomuni loloma vei keimami. O koya sa livuraka na nona dra ka solia kina na nona bula, me vaka sa vakaraitaki ena waini oqo, me keimami rawata kina na bula vakayalo. Dou gunu kece kina. Oqori na vosa i Jisu. Oqo na noqu dra ni veiyalayalati vou sa livuraki ena vukudra na lewe vuqa me bokoci kina na nodra ivalavala ca. Ni sa sureti na ivavakoso kei na kanakana ni Turaga. Kerei kemudou na matai. nuitaka ni vakasiliti ira na nomuni vuku kei na nomuni yalo. Me ra vakarau ni vakayalo ga ni lomamuni. Sa masu vei Jisu na Turaga na neimami Kalou. Ni suka tiko na vakacegu ni Turaga. Taura, gunuva, vakavinavinaka vua na Kalou. yaco vei kemudou, o koya ga sa vorata rawa na tamata. E sa yalodina na Kalou o koya sa sega ni laivi kemudou mo dou veretaki vakalevu cake. Me vaka ga na nomudou kaukauwa, sa cakava tale ga na bera ni sala mo dou dro kina, ia mo dou vosota ga, vosota rawa. Me curu vakavakalougatataka na Kalou na nona tikina koula ena mataka edaidai. Na masu. Ni vakarautaka na yalo i keimami me rogo kina na nomuni vosa, ka tau kina na nomuni vosa. Vosa ceguvi mai na Yalomuni na Yalo Tabu. Me rawati vei keimami, keimami tuberi ena veika dina, na ka dina, me sereka na neimami bula. Ni vosa, keimami wawa na nomuni tamata. Keimami masu ena yaca i Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Noqu ulutaga saka tiko ena mataka edaidai. Ni da sa yaco ena gaunisala koso. Ni da sa yaco ena gaunisala koso. A dead end street. E vei tale me da na gole kina, se e vei na vanua me da na vasukusuku mai kina. Ni sa bibi na bolebole, sa bibi na icolacola, sa bibi na draki ni bula eda sotava saka tiko. Ka sa dredre kina me da toso tale kina ni sa sega na gaunisala, ni sa cava koso. Na nona itavi na vu ni ca o Setani na dauveretaki. Ia na Kalou sa qai veivakataurei. Tempting, se temptation, nona itavi na tevoro. Na veivakarautaki ga e nona itavi na Kalou ka vakabauta edaidai. Levu na domo da sa rogoca sara tiko e Viti edaidai, ka tiko vei au na Kalou. Me tabu vei au na ka qo. Ko qo e vakatara vei au. Au nanuma sara tiko na italanoa, na noa, tou talanoataka tiko vakaveiwali vei au na noqu vatuaka. Dua na qase, qase na cula. E rere vakaukauwa na 11 na kaloko. E dua voleka na 11 sa tatau. O yau mo se lako rawa na dua vesu. Sa rere vakaukauwa na vesu. Ia na bese ni cula sa bese sara kina vakaukauwa. E levu vei ira na italatala era kaya tiko ni ka vei ira na Kalou. E levu era kaya, e kaya o luvena ena nona raivotu. Se vakacava na domo ni Kalou vei iko? Eda rogo sara tu na lesoni edaidai ni rogo na domo ni Kalou. Ka kaya vei sara tiko vei Eparama, Eparama, kauta mai vei au na luvemu. Se qai dua bulu ga na gone, sa balavu sara tiko na bula. Kauta mai vei au na luvemu, ko na luvena ga ka kerea vua na Kalou. E ni sa kau mai vua na gone ena mataka sousou, ena mataka lailai. Ni rau sa yaco na vanua me rau sa cabeti kina na ulunivanua, sa mani tukuni vei rau na itokani e rua me rau sa wawa mai ra. Rau wawa mai ra, ka rau sa lako ga yani me veitubutubutaki ki cake. Sa vakarautaki na buka. Sa taro sara ko Aisake, Ratu, e vei na buka? E vei na buka? E vei na lami? Ko me na vakacabori. Ni kaya vua o tamana, o Eparahama, e kaya vua, ena qai vakarautaka na Kalou ni rau sa tiko na ulunivanua ka vakatokataki Jiova Jaire, ena qai vakarautaka na Kalou. Sa yaco mai na gauna me sa keveti kina na luvena, ka sa biuta na dela ni buka, ka me sa suaka ka vakamatea na luvena. A sa kaya vua na Kalou, I Eparahama, i Eparahama, au kila ni ko sa tamata dina, ko sa lomana na Kalou, ko sa sega ni boritaka vei au na luvena, na luvena e dua bau ga, na luvemu dua bau ga. Kakua ni vakamatea. A sa tukuni vua me raivuki. 45 na degrees na nona raivuki. A sa raivuki, sa vakarautaki tu na Lami ni Kalou. E tukuni na iVolatabu, e vakamalatataki. E sa tu vua na co, kena ibalebale sa levu sara na uluna, sa tamata qase. Dua tale kena vakadewa, sa tu makawa tu ga i kea. A sa vakarautaki oti tu ena dua na gauna balavu. Sa vo ga me raivuki o Eparama me raica na Lami me sa mai vakacabori, me sosomi kei na luvena ko Aisake. Au kaya sara tiko na tiki ni noqu vuna edaidai, sa dau veivakarautaki na Kalou, e sega ni nona itovo na veivakatovolei se na veitamaki. E via kila ga o koya na dina tiko qo vei Eparama. I Eparama, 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 au sa raica ni ko sa tamata dina, ko sa sega ni bureitaka vei au na luvemu, na luvemu e dua bau ga. Kemuni na ivavakoso e Vatuwaqa, dau vakarautaki na lami tawa cava, ka sega ni mata tonotono, se mata vakalepoti, se dadakulai, e savasava vuka, e ka gone, e ka vinaka. E vakacabori vua na Kalou. Dau vakacabori ga na ka savasava, e donu, e kilikili vata kei na Kalou. Ka sega vua na duka me rawa ni vakacabori vua na Kalou. Dua na gone lailai, kerei mai vakadede me dua na nodrau isolisoli, Eparama kei Sera. Serai. Qai mai Sera e muri o Eparama, sa qai yacana ko Eparama. Sa qai mai tukuna vei, sa qai vakatovolei na nodrau bula, sa dede, sa soli mai, sa dua rawa, sa qai tukuna tale na Kalou, vakacabora mai. Ni sa koya oqo na ka savasava duadua. Ia raica na Kalou ni vinaka cake na lami ka sa tu ya. E vakarautaka ga na nona bula vakayalo, na nona bula ni qaravi tavi o Eparama, me soli tale mai e dua na manumanu me cabo ni soqosoqo. Tou sa tou vakasama lekaleka sara na nodra bula ni Vita. Sa dau vakarautaka na Kalou vei keda na ka e sega ni tauvi dukadukai se vakalepoti. Na bula ga e soli, ka soli vua na Kalou, e dua na bula savasava taucoko, ka da vakaio kina na tamata, sa dau vakayagataka na Kalou. It's availability. E sega ni quality se quantity, se na ka mo na rawata mo na taucoko kina. Sa dau vakayagataka na Kalou na ka e rawa ni soli vua. E soli ena yalo galala, e vinaka, e dodonu, e kilikili, sega ni vakalepoti, sega ni vakadadakulai. Sa dau vakayagataka na Kalou na bula ya. Kevaka o kaya vua, ni vakayagataki au. Sa dau veivakarautaki na Kalou kei na noda bula. Vei kemuni na vakarorogo sara tiko mai, e dau vakayagataka ga na Kalou na tamata e talairawarawa ka vakarorogo ena lewa ni Kalou. E sega ni dau vakayagataka na Kalou na tamata ka vakaio ka qai murimuri lomana. Sa vakayagataka na Kalou na bula ni tamata e soli taucoko, sega ni soli vakatikina. Kevaka o kaya tiko ni ko vosa vei iko na Kalou edaidai, na noda bula na tamata ena qai vakavotuka ena talairawarawa cava eso eda rogoca kina na kaci. Keda sotava tiko na veika dredre, e sega ni dodonu, sega ni kilikili, kauta mai vei iko na vakaoca, kena ibalebale o sega ni o soli tiko vakadodonu. O sega ni o soli iko taucoko tiko. Se so na ka e dadakula tiko ena nomu bula. Ni sa yaco mai na gauna ni cava koso, gauna ni sa tasogo kina na gaunisala, na vanua ya na qai tarogi kina na nomu vakabauta. Qai tarogi kina na nomu vakabauta. Na ka vakataucoko mai. Tarogi na lesoni oqo. Ni vakamuria sara ga mai na detail na Kalou. Ratou sa vakarau mai, ratou sa taubale mai, se so na mataka lailai. A mai ratou sa mai raica na ulunivanua, na veiminiti kece ni ka e yaco, a tiko kina na Kalou. Ka sega ni yali na Kalou ena noda bula. Ko kece ga vakatulewa sa tu mai. Sa yaco mai na gauna sa tukuni vei rau na gone, drau tiko mai ke. Kemudrau na lako buka tiko mai. Kena manumanu, ka koto tiko mai na buka. Me rau sa cabe ga kei na. Ni so yaco i cake sa taro. Sa taro o Aisake, Ratu, Ratu. I vei na isoro? Sa dua na gauna dredre ni nona bula, ni sa kila vinaka tu ko Eparama, o koya ga mai vakacabori, o koya na gone i kote tiko qo. Sa dua na gauna mosimosi. Balavu na nona masulaka tiko mai. Kei na nona vakarorogo tiko na nona veikacivi na Kalou kei na bula. Sega ni vakabauti Kalou. Stone Age, kacivi koya mai kina, ni kana, me lako cake ki Kenani. Sa yaco ki Kenani, sa dua na isolisoli. Sa masulaki tiko mai vakadede. Sa qai kaya o koya, solia mai na luvemu me sa nomu isoro. A sa mai soli na gone. Ka sa talairawarawa na nona rogoca na domo ni Kalou. A sa toro na isele, sa suaka na gone, me sa vakamatea, me sa nona isoro ka madrai savasava na Kalou. I Eparama, i Eparama. Au sa kila na nomu yalodina, au sa sega ni qoroitaka na luvemu. Na luvemu duadua ga. Ena veigauna bibi eda dau yacova na gauna ni taucoko ni ka, sa dau kila na Kalou na noda dina. Da kila tu na noda dina. Sa bau dua rawa tu na dina. Nikua ga ni sega bau. Qai raica na Kalou sa qai mositi koya. Au vakabauta ni keda na tamata vakabauta, da na yacova mai na gauna talei, da na vinakata me da na rogoca, me rogo tale mada vei keda na domo ni Kalou. Ko sega ni bureitaka vei au na ka talei duadua na nomu bula. Se ko na nomu bula kei na yalomu, soli vua na Kalou. O sa solia taucoko tiko, se soli vakatikina. Ia na Kalou sega ni dau vakayagataka na bula vakatikina. Dau vakayagataka na bula soli taucoko. Talairawarawa sara tiko na nona vosa. Sa dau vakayagataka na Kalou. Au vakalekalekataka na vunau, sa toso tu na gauna. Ena veigauna eda yaco kina na gauna ni sala taukoso, a cava koso, karua ni vakasama, ka oti tale ni vakasama. Sa dau vakarautaka tale o koya e dua na sala me da dro kina. Tale ko na lesoni qo. Dua na noda qaqa ni masu na tamata lotu. Ni vosoti au na Turaga niu tamata ga. E na nodra qaqa ni masu na tamata druka, malumalumu. Ni vosoti au niu tamata ga, na lesoni ka vei keda, ka na ulutaga tu nikua sa na tikina koula. Ena veivakatovolei dau yaco ena noda bula, e solia tale ga vei keda na Kalou na ivakarau. Na ivakarau ni noda bula meda sotava kina na dredre ya. E kevaka raica na Kalou ni sa sega ni veiraurau na noda vakatovolei kei na kaukaua tiko vei keda, sa dau vakarautaka o koya e dua na sala meda dro tani kina. O turaga sa rauta mada na ka e tiko, baleta niu malumalumu. Ni vosoti au na Kalou niu tamata ga. Daidai. Lasulasu. Ena rarama ni lesoni edaidai, sa dau solia mai na Kalou na kaukauwa me rau veiraurau, me rau veiraurau kei na nomu vakatovolei. Ia kevaka sa raica na Kalou ni sa sega ni rawata, sa dau vakarautaka o koya dua na escape route mo dro kina. Me kua ga ni o temaki se o valavala ca. E kaya vei keda na Korinica ena wase levu e 10 na tikina e 13. Na noda veirautaki sa veirauti vata kei na ka e vakarautaka na nona kaukauwa na Kalou, ia sa dau vakarautaka tale dua na sala meda dro tani mai kina. Escape route. Levu era sa dau qaravi. Era sa kila tu ga na nodra malumalumu. Sa qai dau saba ena vakamacala e levu ka sega ni dikevi se vakarautaki me da kila kina na kena dina. Sa dua na ka na levu ni vakamacala sa tu qo e Viti. Vanua lailai. Ia na kena vakamacala, na levu ni Facebook ni vakawilika, ni vakarogoca. Sa mai liutaka tu na nomuni bula. Sa qai cava na betena na Kalou ki na nomuni bula? Sa qai cava na betena na Kalou kevaka ni sa vakaliuca tiko na ka o ni kila se na ka o ni vulica? So you know, iko sega ni gadreva na Kalou. You don't need God. O sega ni gadreva na Kalou. O kaya tiko ni gadreva na Kalou, sega. O iko vakatulewa tiko ga. O sega ni laiva taucoko vua na Kalou me vakatulewa na nomu bula. E rawa vakacava vei iko mo doudou mo kaya ni vosa vei iko na Kalou? Na Kalou e gadreva ga na tamata talairawarawa, vakarorogo ka vakayacora na loma ni Kalou. Ena veigauna eso era na sega ni sotavi kina na noda vakatovolei na tamata ena noda kaukauwa. Sa dau vakarautaka tale vei keda na Kalou na sala da na noda kena mai kina. Mo na itavi na Kalou, e sega ni itavi o iko. Sega mo dau yalataki koya tiko ga vakawasoma ki na nomu bula. Ni vakatulewa ki na nomu bula, ni liutaki au ena siga edaidai, ni kena vakatokani lomamuni. Me yaco na lomamuni ena nomu bula, kua ni yaco na nomu lewa vakatavata. Ena ulunivanua oqo e tiko na taudaku ni koro mai Jefferson. O Moraia, dua ga na, sega ni vakatoka me ulunivanua. It's just a hill, dua ga na dela na cere. Ka yaco kina na vakacabo isoro oqo, na vanua tale ga oqo, ka lai rube tale ga kina na Karisito. Ka vakatokai tiko ko Kalvari. Ena vanua lailai ya, a yaco kina na vakacabo isoro kei na veivosoti ni Kalou ena noda bula. Sa rau sota. Sa ivakatakilakila ni noda vakabauta ka da maroroya sara tiko, da qarava tiko e vuravura edaidai. Ka tiki ga mai na kauveilatai ya. Cava e digitaka kina na Kalou na vanua vata ga vakacabo isoro kina o Eparama, me tale kina na vakacabo isoro, bokoci kina na ivalavala ca? Na nona lewa na Kalou. Ni ko talairawarawa ko vakarorogo sara tiko vua. A rawa tiko ni ko da vakayagataka kina na vakayaka ni Turaga ena mataka edaidai. Kaya tiko na Korinica, se dou kana vakayalo, se dou gunu vakayalo, ia o koya ga sa vakavuna. Ia rawa ni donu kina na lesoni oqo e rua. Ni ulunivanua vata ga ko Jiova Jaire, sa dau vakarautaka na Kalou na luvena me mai mate na kauveilatai. Bokoci kina na noda ivalavala ca, da rawata kina na bula tawamudu. Koya na kaukaua ka soli tiko vei keda edaidai. Mo vakadeitaki keda. Kemuni na ivavakoso e Vatuwaqa. Sa sega ni dau veivakatovolei, sa dau veivakatovolei na Kalou. E sega ni dau veitemaki me vaka na vanua ca. Ko sa rogoca dina tiko na domo ni Kalou. Vosa tiko vei iko. Ena kune na nomu bula ena veisiga. Nomu cakava tiko na cakacaka ni lomana. O qaravi koya sara tiko ena yalodina. Na Kalou oqo e dina tu ga. God so loved, sa lomani keda na Kalou. A solia kina na Luvena me mate ena kauveilatai. Ena ulunivanua ko Jiova Jaire, ena qai vakarautaka na Kalou vei keda na Lami tawa cala sa Jisu Karisito. Meda rawata kina na bula tawamudu ka da vakasavasavataka na noda ivalavala ca. Ka vakavouya na noda veiwekani vata kei kemuni. Io sa tinia. Ni sa cava koso na gaunisala. Sa dau vakarautaka tale vei keda na Kalou na sala me da nanuma kina. Masu. Ni vakataudeitaki keimami na Kalou ena nomuni vosa edaidai. Ni maroroya ena neimami bula ni vosa vakalougatataka, ni vukei keimami keimami talairawarawa tiko ga ki na nomuni vosa. Keimami na kaya tiko ga me yaco vei keimami na lomamuni. Vinaka vakalevu na Kalou, na nomuni Kalou dau veivakarautaki, Jiova Jaire. O ni na vakarautaka na neimami bula ena veisiga kece ga. Ni keimami vakararavi taudonu vei kemuni. Keimami na raica na dina ni neimami vakararavi vei kemuni. Sa na basika tiko ga kina na vinaka kei na taucoko ni nomuni loma na Kalou. Oqo saka na neimami masu, cabora ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Lako saka na iotioti ni sere. Da sa tu cake na wati sere mo. vosa, kei na noqu vakacauca ni lomamuni ena nomuni vosa. Ni keimami lako tale ki vei, ki na vei kemuni na vosa. Vakataudeitaka na noqu vakabauti kemuni. Ni vosa vakalougatataki keimami, kei na vuvu ni veivakalougatataki o keimami vuli kina. Ni lomani keimami, o sucu keimami. Nomuni loma, na loma i Jisu, na nomuni vakacegui, na nomuni Yalo Tabu. Me sa tu vata kei keimami edaidai, ka kosea.